Uni Chrilam Bishramganj Nagendra Db Bwsala Rakesh Deparma Korna Besing rwjak Fruni Simino yakung yak manya angei thongro klai tongkha rung nogo thangai maya angei thangkha obahikino bo yakung yak maya ni bisingtuino rung nogo thangai madumi pass khlaikya obahikino subamung tipra mothani angei thangai subakya butu deporma obahikino khakowar khlaiye nukungni bono sakham nogo thangai doctor rok bai naijak di hinui subai laikya khakowar khlaiye obahaino chini skimo rwjak bini address joto khagna dakhuk bukukchong subanani musungka hangke jotono pal khlaiye khoksa khongni chubakha hangke bini sak yathek rok hamnai obahaino tipra sani wngui khairogui norok chuba baikha hangkeba bini sak kaham wngui phainai abo swnayo jotono bukurokno sini puskor bario tai khoroksa sini takuk tengni Bwsala Rakesh Deborma metric pass khainai school thangmaya atumsa rela saingini nogo kalai tongkha mono chubanan bagi ang je mansak tini chuba phaikya sini tipra motha tai bubagra naharmung ka thangsa tai chubamo amaka sini muthu hangke bonang assurance reka basangni first week o phainai next sombaro ang borno silchor tlangnai ani nijini pocket ni rangbai bongno silchor tlangnai ang bongno phone uknai tai cha nangmani sosraini je doctor khorja nangmani abosong bohon khainai ang bojika bosar tai khoroksa tongo dulumoni de borma hanai boni bohok sawinai boni bohok rak sajak bono bo bohok jak ang bono tlangna hanai borok no khorong nai tlang thanai ang next week o boni bagai singkini chubana hanai phaikya wanama sinchamo mane tabu kotal je rog phai tongo mane belai kan semanama sincha o jogo tai ang sawo edisi hak pangbo jaman sak subari nai ang request khainai tai jaman sak ang chubakha baskang salo ang nijini pocket rangmai ang bono joto treatment nangmano chulaini Rakesh bagi ang basakha boni bagai ang hasteni lukorongno sanani nayo tamo leaders ya do phani bagai jodi kam khaina hangke kuno dini MDC MLA ma minister nangya